Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So jadi di video kali ini aku bakal buat haul squishy. So yang mau tahu di skip on watching. Oh ya guys, ini haulnya itu dari from Bonjour Squishy ya. Itu tuh keren-keren banget squishy-nya. Aku beli di Sunter Mall dan itu tuh soalnya kan rumahku daerah Pademangan jadi nggak terlalu jauh kalau dari Pademangan ke Sunter Mall. Jadi waktu sampai kemarin itu hari Sabtu aku ke Sunter Mall dan aku sorry banget gak sempat ngevlog karena vlognya di kamera aku itu dihapus sama kakakku karena ntar kamera tuh jadi lemot kata kakakku. Tapi ya udahlah, abaikan saja. Dan jadi di situ tuh dia Sunter Mall-nya jadi kayak di lantai 2 gitu. Squishy-nya dia bukan bazar atau apapun, emang dia tetap toko squishy gitu, tetap di situ, nggak kemana-mana gitu, nggak lari, nggak ngibrit, nggak apa. Jadi di lantai 2 itu kalian naik eskalator dari lantai satunya Sunter Mall, kalian naik eskalator. Dah depan eskalator itu pas banget depan eskalator di situ ada tulisan Bonjour Squishy. Itu tuh dia jual-jual banyak banget. Aluna beli Puniwar Cornet, aku beli Pat Zoo, dan ya itulah. Aku keceplosan, sorry banget. Ya aku beli Pat Zoo. Tebak dulu Pat Zoo-nya warna apa? Depannya B, biru ya. Aku tuh tadinya pengen cari Pat Zoo yang warna hijau, tapi kata mbaknya tuh belum keluar gitu, kayak masih di warna biru gitu, jadi sayang banget. Bisa aku beli warna biru ya. Ini dari Bonjour Squishy. Jeng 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 jeng. Ya ini dia squishy-nya. Ini tuh squishy-nya wangi bubblegum gitu, kayak permen karet. Dan aku baru tahu ininya itu apa. Kalau kalian pengen tahu, ini tuh sebenarnya pengharum buat kayak di mobil gitu. Jadi ini kayak pengharum di mobil gitu loh. Ini wangi, sumpah wangi bubble gum gitu, enak banget. Tapi aku sayang banget kalau ditaruh di mobil. Jadi menurut aku kalau squishy aku Pat Zoo udah nggak wangi lagi, aku bisa pakai ini deh. Jadinya nggak hilang wanginya. Kan ini sama wanginya bubble gum juga. Ini squishy-nya. Ini lebih dari tangan aku, semukaku. Ini ada packaging-nya, original packaging, masih rapi ya, belum ada crumple gitu, belum ada. Ini aku paling suka sama ceritanya, sama ininya nih, apa nggak tahu. Tuh Instagramnya Pat Zoo. Tada. Ininya belum aku buka karena sayang gitu, takutnya udah nggak nempel lagi. Oke, dan ini squishy-nya. Dan ini pengharumnya. Langsung aja kita squishy-nya. But in the two and the four. Ini tuh kalau nge-squish ini tuh kayak butuh tenaga yang kuat gitu lah, soalnya dia tebal. Ini masih soft banget, enak, wangi bubble gum. Seriously, ini tuh kayak gede banget, this big. Enggak sih, tapi untuk aku ini nggak terlalu besar karena kalau di video-video anak youtubers gitu kayak dia tuh kayak besar banget gitu, kayak tinggi gitu. Enggak sih sebenarnya. Dan di situ ada super jumbo pancake. Aku nggak jadi beli karena aku suka Pat Zoo. Sebenarnya aku nggak terlalu suka sama yang warna biru sih, lebih suka yang warna putih. Tapi di situ nggak ada warna putih karena udah habis. Karena sekarang itu kalau di Sunter Mall, di Bonjour Squishy lagi pada nyarinya itu Billy Duel sama, sorry itu ada pembantu. Billy Duel sama ini Billy Duel sama apa sih Billy Duel sama apa nggak tahu deh, pokoknya ada deh Billy Duel aja udah habis itu. Ini bagus banget, sorry berisik ya.
bagus banget. Nah, aku paling suka sama sepatunya, tapi aku pakai di vape gitu. Ini dia itunya, license-nya. Sorry kalau gak kelihatan. Fokus gak sih? Fokusin. Iya, pat zu titik W. Ini super duper enak banget. Dan ini masih bagus. Belum ada di crack sama sekali ya. Ya. Oke guys, itu aja video dari aku. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Oke, jadi di video kali ini nggak bermaksud untuk pamer atau apapun ya, cuman untuk nge-review. Siapa tahu aja kalian pengen beli squishy pat zu yang warna biru atau warna apa, jadi kalian bisa tahu slownya atau softnya itulah. Dan thank you sekali lagi, jangan lupa di subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Thank you ya.